Abusia mami nchia wo na mema wakwa aba na afenso mema wo atena se enfambra emergency Ghana TV eso ene yensaka opani bi ewo fidiem ha se ya ne nantese enyina ene se eye ne ba abayo a wo SHS owo fia na sukuu mu mpenifo eto ne nkrase ne baba no ayerefi sukuu mu hono mu hu na kira kwan opani ti asemi ni yimu hyehye no emode ne namu mrika ko sukuu mu hono mampani ampa na abofra no eni hono na wonim se ene wiase mu ayewo no se ekasa obi ayera ida se sanipa no wakwaku ato baabi ana se akatafo ana ache ne ya kidnap no ana se so yoba wakwako hye be ma dem enu nti ode asemi aba bedan ma mebere wa ene na bedwafo se omommoa na omo hyehye ne ba no akira kwan ema no na wo ya ewo mu se enyo no ene kura ne woni yefun mu abosome enkron na nso moja de moja na sene mu ba enti bibitu na ayemhyehye ewo honom den a obedi yaw enti omommoa no nsa entumi nka ne ba asemi akwa ya arakosem na pi e na odi tudwa e ka ne mekeka ye ehuntie ensemre no yenkọ ne enkonkotie ensem a odi etudwa papa na ho te say bibi aye boko na mi adom jo ewie wo na nam de na do bae yo ma me da ase na mada atiefo ne ahwefo nyina ase na metwa mekasa so no maba ha de na inshira bodo no bikuta mensam sika 100 cedis milika de no ato ase ansa yo nyakopon makasa onshaw na wonye okese ai ye bema osesa ai nyakopon shaw na wonye okese wate ye wayi obehye wanamu bebre inshira so pacho ye nkwa yo mami bokon so nya boko ablantie bi wo entranko efen kodwo dankwa okay obun kwase ma akon en9 hey na mentiase en9 ai ni nyina no wani da ho mani da ho chire mu na mentiase na adiem se bia obesesa na sma hwa won sesa ba kun ye benimba ko school ewo epoano okay ss poano pachani okay okofano oba no no anya fie sen sabe no 17 years no ojina sen okofes den na odo ba ko ss na obe no ko fa owie pacho owie GHS no ho no nyaaye okay na mbe ne koye ana okoyi akwari free school mo de ne ko share ne fie na akra ne da board na pacho no ode okode de ne ko ma assembly man no na ohima na ho no o ya ade bi se ono akata sini fie kama okay nti nkwara no mo ode na ye emaya no omo kwa no wagye omo nyina gu fie ho wow esan se na omo hunu se emnante no efa nkwara no omo badie no ama omo ja school ti no be se kuro no nkwara tin ko school nti no ono fie a wasini kama okay ana omo yi oba madam ne ba ko a oh ode nkwara ko school no mo pon sa da omo ba nti omo kwan ene den o timi ko yi wo nkwa oba ne free mu sa timi ko first no be ni ko ma assembly man na menim nti akire no ena ohima no eme a assembly man no ode call musa call ho no mo ko wa akire no na ma hu de ya fe de kwakwara no wono ko timi nya kwan ena ohima no afa wo hu hwe do ye no opam no musa ko high dan wone be ma ne ko high dan da bi school fo ni bi ne ma ni bi ko high dan a na minim ho hwe timi ti ye na me ba ko high dan a wo ye den otim den na wunu sa be ma ya ubo ni din wone wo ba no wone ko yi uba ne free school no ho na me pese meti me ko ye no ana me pa akwada no na omo wo cho exams akọ S2 no satam no mu a nti omo frɛ me nti me ko ye na kwani ni school no omo choro no ni school ho omo ye exams no omo ye exams na master ka che me se oba no ya pe na ye hu no na ya ti se ye se abranti bi no one ne nam nti boy hwe no a okuruma no bi ka che me se ba ne fe no kodwo dan kwa no wo entranko okay na ne master na wo su enyo no na ye mesini no one ne master no eye adwuma wo ewile mu ha baabi nti omo kire me master ne fie ma me ko ho e ko no ma me se omo ye adwuma wo site bi no mo kire me na me ko lucky bi ko to master no eni aba ma ba ko a o ka no tete ma papa ne kura me ma mienu na ba ko na kodwo dan kwa na ofa makwada na one won ka ho na ko to master ne say me ben eni ni pass mesi na ye say o wakwada bi oni o che na adwuma wona wana afa akwada no a ama wa jai school tim kan pe na akwada ba ko no a hwe master no na mu say eye no kore enti me pe ba no nti won che ma bi a ono na koda ne wo ene wo se wa ma adwuma
asa omuko honeymoon omuni ho ya ti sebe ya nka memenko na oponko fia o ha hwehwe mu na mse da bi menya ba me ba yira menya ba yidie na menya mfo yi se so wo wakoda no ho de chiro chise me akoda no be bia wakoda no wo ana efia o tim na me amenko hwe no me kan ya no so on chance ne so so on ti ase de a ye meyeni me bodu ato so me ba yira ene se obi na achi na kokunu so obi na fa na ko she demo se senyo me bodu ato so ai ntime ka sa no na fa na masa no ma hu se mani abre okay no ka chakra ko se wonya adwuma na wo ye no ofa ne tie nkata mota no so na omun ko fie na akire no o ma ba be ye adwuma na me tie ase nti me twɛn ama mo ye bibie wi no se sa na tie da o mkura moto mienu me mforo na nya yenko entra nko ho na o mo wo epa na ye adwuma no okay na yenko entra nko ho na mse me ntra akra na ye no me tse ono ma sa ne de no so na me masa ken o tia se no se yenko ye tu ye to na akra de ka odi ka de moto no odi kan na de no ko no koma fela nti ko duru efie ho ana masa ne fa afun ana o frɛ abema ntra ko dan kwa o frɛ no no fa no se wo hin o so wo kwa no abase free de wo ho na fe ye hwɛ wa no o se na wo hɛ fe wo di ni ko ma afo se me kwa mini ho o kan wa se me wa ha ko so ha no o se ne se o so ha de ni pa se me si aba o se ne ba wo ho no se fa fo no papa no na o de fo ne ma me e bi sa na o se oni ata no kra ina so wen tafo okay ona e kakra peni ni nya atwede na onso nya ntranko okay enti ekoba asa no mene ka sa o se onim no anso o se onim mi bisa be mpre be na o se onim so onim de na me ba no ayera me hwehwe no so oni ho de na mi bodua ade apɛ me ba no na me bodua do to so hey nti bodua ni wie no na me dan afo ne ma ne master wo bodua no wo phone no so me bodua no phone no so wo bo ne say me bo ne say me ba ayera me hwehwe no so oni ni ho de a na nipa wa fa me ba na kosie so yakunu so ayira so o chi obi dem nsu asmasi bo so asmasi hey di jano o hwehwe ma me nti me ka sa wi na me dem da phone ma papa na me da mani nti o mo fe no so wo bepo abiase kakra nti mo bepo na kokuru nu ma aba entran kokuru mu ho no apɛ ɛna o mo chase me di moto chase me say afi de wo say akwa no wo no ho kais aje tan so wo no ho dia mate ɛna adua na nya no o mra me enko no ho da ne dua no fa me ba mre me ei na fa ayese won pɛ so mo tata me na ka me dan dua no force timi nya information mi nya la na se sa pɛ so mo ye me afi na we ba ye man nane na me fast me new station na me fa dropping is tell driver fa me ko na se ni to of man kwa mi ka che na o se yanko no ode ba e pa no na me fa ka ni na mo na hu na mi hu ni hu ba no mi hu no na me ba makura ne nansa me ho ana eye nyade hene manso ye kuru be fo nyade okay ena sa de kom ne ben hu ho hene ne fe na napoku oso ni pa frɛ me e ba say e pa no hene de afana be aba mo de abe ne se me ma bebo dua wo ni kurom nti omo hia me na msi yo mateme kɔ na me kɔ ya hoboa na be sen kɔ na nane ho e pa no hene ho ti kɔ na ko to lock ko to no no bi sa mane bo ma ni yate se de make ya no se o ye de ni na mse ye ncheni fo ni bia ye ncheni ni ye de 50-50 ni chire mma menti ase ada so angona anawa asante okay na mse me ye ncheni no se ye ncheni no se na so 50-50 no se okay mati ase no se na e ba ne sen na mse yitimi che no se aso de ewu ni fo obi ba wo school mu na wo wa no wa no fa fo no frɛ wo so mumra papa na ba obana se dua na mpa dua na nyawo esan se obusa wo se oni wo ho ti abema na fe de ono ayi nanim ba ono abai okay no se dua no bedane na o ma akoto ho nim na be ya ma mere no nana no edane dua no wo ahimfie ho ama wo mu no se ko nana wo sila no wada dua no ba no we obo ba no kana ma bi na mse mi hia me ba no tira de we na se exam si kwa wanti man tworo bi o ma tworo awie ti agya sam no mama kwan ti fa ba ne ko na se ye be suku a ma ne ko tena ho bi fa ne beta me fie ha
me am hwa akwara na ma wo na ma ne dan am na trim na wo nya me masem no ha do te ade a me mo ma ne bi wo ha ne nkwara wa ha onu mu nya betena na msu na mate e na me ne ko me kuda me school nti me no ma me akwafum yakopedi na ba be be boso ne ko be boso me afi yakofum ba ya akwara ni ho tre ne se ase atafa hene ni so muna nti onu no ni na chire ba na so se chase ata eye de da ekunu so na wo ko nti chase no nti o medu asale kurom no ye wa kurom asale kurom no ye se wafa okurum ni bi moto se okọ anto okurum ni nso je mu nti na me ba ne san ba fi nti na akwara me dina chi a ebe ha adwena me gya ye to be bosome nti e school no ko bosome na o hwe no ono so ama na chire biu nti ye be school na me kwese na me kofa na ba me ko refe no no obe club school na ko to na nanim say akwada no sa akọ abema no ho na manya fo nse wo abema no ho boy nti be say ma president no na nanse nya abotere na ko frɛ ne mara omo ba ya na akwada yenyam na so anya dem ani me ko police station na watch na se nti ya kana na no agya asem no se te se we de akora wanyim so wanyim mpodi a kenwe ko efa so anka ye dey ye be sisi no so anya anyim die ye be ndenti ka se sia na se nti sana tie dia yes ye kan yenka na se ne e ka se ne mabo 6000 sama ne ko 6000 na me se am kan ya na tie so ne be si 3000 ne die e hu de seat nie na me chena na say no kore okobo bo se bank 3000 na ko di akwa no bia o di code school no ntani obetua na ogitum so obetua na ye bo so ya fa obanyem no eja 3000 na oje ye na mami 3000 na meje ye yo ete ko si say sana te da ye bo so nkun ni nti bo so du e bi ko a o te ko obetua meka na meje tum o meka na meje tum 2018 ko dan ko ya na se mi wo nyem fie be say me fasabe de na me so na be 30 di obenya okay send you so ya be ma wa nya kro be 28 29 di obenya okay and say e ko be na na tie dia metua oni ba na wumienu 3000 na ama God have mercy upon us. God have mercy upon us. Mama me fi God have mercy upon us. Okay. God have mercy upon us. Omo no de me call me ba no semba ne boade na so me boa se maame no akwa ma se baare ne ma se be ma no ko yuda nkwa ne maame eni ko yuda nkwa ne me ba no se me ma bo omudua edua me bo ne se omo maame no ne me ba no ne abema no na me bo me nsa nyina adua wo sa bo dua foforo bi edua na me bo ye na ansa na makodane no de me sa bo bio de bia bo je se emra akwara no ni awo ne ka no God na maame no ma se ba na pamu me ba no se omra kura mewo akwara so ko doctor wo be kwai nti wo de ne bare mi oyere we pacho wo kura oho adie ko so nyina modern a obo wa asem no ho ebe se yinya eni se yinya de ba ha mere bi American okay enti ko ba se sana tie dia akora na wo mu nyina me na me hwe de ko doctor high card ne ko ye o man si ho o wo ye o man si ho afa akora na wo ye be du na hwe me am pesca ko twa o wo be ma me an kasama pesca ko twa akora yi bia de na ba be nansa akora na se ma sia frɛ me se me fa akora ne hia no anto akurum no mfa mo mfa me nkan na sa ne ye no ye nye ne sa ata me nko mo momra ata se me ani e ma nko a me ja akora de ha ma no mo nko na wa de meka o se meko na se de o kodi a me bo dua okay sa woni na o fa oni ma wo se ani kume me meko ampani ampa no afre moto mienu be se sane ne ma nyina akora na ka ho na me bo ni dua ampa no ko eje na dua bod ai mame o so ka ni brew me ye bi sa ka akora no ko be ja se nko nko se meko ampa na maame na be hia me ba no wo antokrum no de ne kontranko aka bo bia be bia me tempo mu ni obia si ho eti first one kwase ebu edikan ye 3000 wo she bo so obetua sa ena second one ye school na wa me na nko no school na wa nko no wakowo enyin sen no awo kan no ade kosi se wo ye nyina wo man si ho
die biem na esi die te se yes nyina ne say ewe mu nyina ati no wasa pa me ba no so onwa ne bio ama akora sa betam so mfie miensa ko mfie nan ni wona wu mienu wo nhwe nkoda no te se amenu ka sa be ma no awanya be mfie nu ko mfie sian wo yare na so be na ba gi ehun krata wa ha ma hwa ma boka bebri abeman te se wonsi ho be se o ma me kwa afem ya no odi matem ma se ba no sisim kwase nyina stylish wadaroma hwa keka homa mbo me hwese benya kwadwo dan kwa na milisa no se enkomo papa iboyi emu etesen enti oba atafe de wahunu so papa o maame abetre fie o wo fie fede baba asem we se makabia ene ya yi ntimi nyina nkran ne mu ntutu nkran enti kofa ata fa ne ka ho mamate na fa wo yire ka ho na momra ene nkwada no aye na ya de letter ama now the fa koma kwadwo dan kwa ne o maame wo se o mo pa omomra so o mo penso a o mo nya na me ye frema sukitu a me yiri pebre me nye dede bebre but eduru ne kabra ye be ka no se de ese wati eti ye de krata ne be ma na dwada bo aho na de fa akoda no fa ta ka ho na fa o yire ka ho na abofra no a wo ka so ya de no fa ne ka ho na ye de krata ne ma bo modern se wo de be si assembly ma wo krom ho so na onfa ma no na se kwadwo da nkwa we kwanya me na ese meka oye ne juma we mesini ya fra no so wo soro ayo nti ye de obesi ye hwe ni musem free na nkosi kina ye bechi bibi afri ho die na wo pafri kwadwo da nkwa ho tonkra no fafa dia me pafri ne wa no say die di kan ya akora no yale o yale no cause yale de ene se nipa o mra me hwa wa farma ne ho nto no ye wia na fensan kan wa akoda no ho obehwe ne ma etoso mienu ye toso miensa na kama bon kora ne ho no ene ata ne ho no fum sika mame okay titi okay evangelist ma memra ho wona wo be ma Mamen kan say na yema aja papa wa kon wa ye de obetimi uni mo mo edi ni hwamo ohini ni di ni hwamo okay ohini no wa na ahemfu suadi okay esa ko din na yere form ohini no ma abusia ba kono abrante no edi nanim ye form okay ohini watu nsafre aba akola betena ha otima se wasan ya san aba be fa no na okran po hene no kro ma odane dua no e ho no kran po wan play well dua bona nka osese o ma we dane no adane dua bona wi oseko for how me ba mai dabi na ima tie dana ha no ani wi ase ya no wo ya ho ni dindin bebrebe a ye jinu ye how yeah na ima nipa wo wa mi asema mi dibem na ima obeya mi deje so kume me so sa mi ra commander bi office one catch say commander what done it say toy no ama 7 podi asa ye di case abrawo ana ono no mi opponent na kire o de ye ene commander ye issue court mi o kasaje mi fiuda what you dey commander office me so pa famitum because me no want asem ya ba no bi but we na be say commander asem no court o say any court na say commander you are like a toy I am telling you yeah me too na odin betum prevesi court wa hini otiku ani otiku what di asem say obedi asem obi abo obi du ya hwe na du odi fo no ya eden ya kan asem no ya kan asem no wi ni abo no kwadu ya abo ne ka ya wi a wasan so etese court wasan agina ya say fin na kwakwala no menya den na nko no ho wa hini otiku nyo so akwala ko school Ghana for dem kwala ko school di agro cover course teacher you sakola no fukura obako 15 years I am telling you videos is circulate because doctor udina operation so your operation ya disco ni akola ba emra ni se ja operation no na kokko ya akola wow I am telling you
school ni akwala ayare anan teacher ni ba ko ya ma no note ya kan say paper odo be ja de kire de akwala na ko hospital oduro pede mu ye bia mbehwa akwala no chede ye te ayeye akwala ni school asenyi na gina wo hene no mame nka asem bi nkire wo say aja why be now so ye mere kakra o ye mere because now we try but nanka sasa wo de ani ade ye de ewuram kwana na ko nde ne kwan so anu so ko hwe oba na obo ne da Some of them are on that time na wa mo no o ka hu bi ese so sibam no but Proverbs chapter number 23 verses number 22 coming down 6 wo baby and 15 o say Jimmy Sembata bofra come out ye de tiaso aba ye were physical demons and spiritual demons. Spiritual demons no they come on. No, but physical demons no this so sim. When the bodam ni dia agro na wa mona so mo se wani ade. What do na si fama akakwala no beje no. Wa ma boy na abaye ayi pompous bi. Thank you. That time no boy na ntumi mbiri no. Oh, waja mo ka hu bi na mo ma say no. Wo bo ba na wo boy no. Objection. Joshua overruled. Overruled. No, sustained. I think I just got my objection. Objection. Big man. God have mercy upon us. The evangelist maybe I'm going when the Amrion. A yam yes or Casano. Metis or Casoma with 2 canam emia. What's a wa Macquasian penny is over in a Quasian penny bill. Share me baba ya many away. Me Bruno to me the Mocosami in a good no question and then why you're Rabana when you're Kuna means I know entity and to the friend and to my entity. Oh, you want to make I say, we go Kumasa girls are. We didn't know who be cheap here one thing. Me say Banchia bar. Oh, now we're featured on me, mamma. What in the sack when you run and say, it's papa not trying the best. And an ebinsu and the hidden swam one. Mira, Memsen, the hidden Bermu, a time Nukulia, it could be a communia colana dachi. Intina me bisa said the year away. So, man no struggle, but all ban so I say, dear Bain, I'll play. Na efa baby so no de me di papa hu ya me say time was how call you know 1 month why we really be wo de abufu enti e bia o me ehun enkola ne de wo di akire sa wo hwe ya baka say oh me mfa no ho ba bedu me be fa wo e bia me say wo afro ka ya wasa ba yu kasa be nka wo ye wadwuma so okay lady kakakra na fe yenko semens ni komo kakra de abreninti nsa abofra ne tete mu no mehu ne se echia kakra awofo no echia kakra because akra na so odin bebre no ne fa dodo na afri awofo no fa dodo na bi nye by birth but fa dodo na akra tete no fa afri ye awofo no se anye ye nyoma bi antoto ye nyoma bi ye se de na sofo kaya wa mo wani anya de enne mbofra ne ye stage ye mo wo ni era ide wudi agora agrobe fa nti we de fa bi no woni mama anye nyoma bi enu ti na mana basa try. Oh dear, young fan pompono ho. Na kwajo dankwa sebi obiba free secondary school. And what ta krai wa sadia papa ke nyina adamu dia. Ene wo betimi adam. Enti opa pie ne enka sundwesem na de da no yemfa nkoto. Asa wo abusuan so dem na se wo bi enim kwadwo danko won tranko ka kire no friends ntranko ka kire no se ne ho abasem why hey asem mpani paw nipa ene pe ne ho asem ene mofra ba eye mofra bone a ma chesa wo dwen ho kra wonti ase ni kemu kwadui ebeku ene mofra ba ene mayu aba ye de wako school se kona ko sua dia wo di be ma chi obe konkra na nye be matin bi ampo enye mna tie ya be ye omo boxer tete abantin omo ni kadede do moto asi ebi na obe kom na odi na chi ye de wako school se kokosua de na be ye raba papa
unuanom ko school ete classroom esua de na wo hye be ma nchen ho na wo sua de wo sua biology adwaman omo nwe a omadesua omo nwe omo da ache ho afi omo kọ na omo kokọ nyinsen wi na afi omo de blame ni baba ma obi afi na omo de omo hawo e ba beto obi so ade na youth ade na mutu sa na mo wi interi amo adwen na ntimu obi de adwen na mu obi embre ni moja ni se obepe da ache papa ade ama won na won so di be ma achi na wonya akukuduro afi sukuu mu akwakotena be ma dem akotena be ma so enti so se wokoye na se be ma yi a wokokosha ni hoi oye widini e no twese kan ana se ochechire wo akokoton wo ma ayi sikaduro ifo ibia enti nka be ka den ye tuo na mo bia ya yendwe hu ne agini pedi dodo obi tumi nya akukuduro be ma oni be ma hia e wo social media na wanyi otumi nya akukuduro afa ka no ha kwhye be ma ne honum so be ma no nipa kro no otesen so otesen oye widini so otesen unnim na ha kwhye ne honum na chese yaye ne epe na no kra tie nkwada kra no se nipa ne wo yare bi wo na moja emu obeye den ne wahu obeye den e na wahu weye ya dwe ho ansa na etu sa na mo na se yenwe hu ye si ye ko school ye kwa akwaje ntete ye kwaje nimdie na so ye kra na ye jimi ye hu kane na ye maame mu na school semu ni hodum nya yi no na omu jimi omu se yo no mu obuo wei ene ye de omu be chichi Ghana mpanifo ni hodum ma wei mu na e ba be si omanan wei mu abraboboni ene omu de ba be si Ghana mpanifo anan ene Ghana mpo ene boy no obi de ne ba akwakotu school mu a wonya akukuduru akwakofa na fi school mu e de na ba be hye wo nchen ochine bi no odaye ne wan sori a o tam na akwakosie no anasa wo de na ekọ police station ana akọbọ na bushia fa ma na so mma me fa mu omu funfa anko ochine bi unipa na ba be wu ato dem a den e na akwakoka meka se kura so na ofie ni bi akọfa asem ade ba beto obushia fo so ade ne yese ya bra bone sa sisi ade ne ma basa dwaman ani wi nom tese ensanom ne ma basa nkwa ne sori ayeye wosi ye dwen ye da ache ho ye ndwen ho obi koka obi betu ye fufa ye da ache nkra na nipa na wasa na asem kra ene adapa de ye betwa ne bi papa ye betwa na adapa ma tese ye bedware no asra no ahye na tare esan eguso ye wi ya kanetiko so onko fie nkonkoda na bi wo hon so ana parents ni bi nso ka ho oba ko suku eya parents ni bi di omo manu mu ko akoto suku mu a na fa meja omo life amom say teachers wo hon mu nti omo be hwe omo so ewo mu se wo di na kwa kwhye teacher ni nsa na so mofra no mo do so pa teachers no omo onya obia student bia ne ni teachers no mo no so ewo suku hon ma obeka se obia ba be hwe abofra ba ko dabi omo no so ntanya ade a no mani ebe ko mu nyina ho ohuna fine we huna enye chinchine se ene ebia gise na ne ntwa ne so wo classroom ansa no bebisa na kira kwan nenti wo de oba akoto school mu no wayi wani se teacher ni ebe hye ne dia madam ene na wo yemfum so da chi na wo pe e dia ma oba no na esei wo boka to agu wo de oba ne kokoto school mu a eya ma wani nkwa ne ho abre ni abre bia ma wo na nyentintia e wo school mu honom na kokosha se den na ekọ na disua mu obi de ne kwa enoa no ne gese wa makwan ye be sene ne fe so hono mfefi skum ho fa mbra fi na akakosha be ma nche asa no wakofie nti we no kra na eye save de eye save de ya ma ye ni nkwa ya ma ne ho si ye pedaachi papa de amom de a ene de wi a ye om ne de ye ka ho no mo sei ye ka ho no mo say obi wo ha won frɛ on fa ne nhye teacher ni bi nsa kakra no afrɛ busa sɛ den na ekoso den onye hwe emfa ne ho odina koto school mu ntia no ano no wa wie ofrɛ ohia sika ne asene aman ohia we yesi engoto we no asene aman onim sɛ eno na e writing na wo ye na students ni bi to me cry from parents or motor siren
School siren so o ko to den student o ko to de aye den. Summer hat no moto. Enso so summer hat aba. Niamba bebre a matoto a enye student na eto. Na summer hat de o ko to sen. O ko to sen. Yen hye ye mane ye o. Yen hye ye mane ye. Si pedache papa e de amom de a. Ene yen hu kwan ya be fa so e betete o. Ye rezi mofra bone. Yamma yani enkom titiri we ma no omo na bibi ni a mo benyinsen okohye be ma ho no ma be ma no nyinsen ono na benyinsen be ma no betumi aka se opa obeje opa wonye onim ho hwe betumi ende wotumi nya ne hwe oje a na wotumi aye ne bibi na wanje a se wotumi nya ne hwe wo ba no wo na obanyu benyinsen wo na wo da achi abo enye easy our life ni mu na wo kra na ye wo nko an kra no de wi a wo fam wo die mu kra no tere bia na ye din na wo de eba be kan mumye hweye na yenwe sa nema we nyina ho na megiri se be boa ye yentwe ho na moa ye yema ya adwen enko ye daache so yensiese ye daache wo sika bia obi ntume ma me broflize so obi ntume me kira wo ne aye ne awpe na obedi nti yema ye ni nko ye daache eso yema ye ni enko ye ma no ho afei no yenye open to them na bibi ne o mai do mafio makome maka akire no mo fa bibia ensie bigidi se ye ne sa ebe boa ama mo fra ne daache na ye hyehye no ye pese o mu nya daache papa no esi o mu ye no mo so anya bi ama ebi aso ye so ye fa wanya afutu ne fa ntu ye hofu ne fa ntu ye ma ne so fo me de besi ha da se na ye besan so ahye biem na me sure wa so be like video no wa share na fe so wa subscribe e di ama me edin no e na akosia adepa aha enso da so ye emergency Ghana TV da se na me san so enimodi ehye mu ebiem samant me ke bi manache se makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.